Дьэ, үтүө күнү күндү доҕоттор, тахсыбатахпыт ыраатта, Хотон политика передачаҕа биэриигэ. Дьэ, бастан туран ааспыт бырааһынньыктарынан саҥа сыл үүммүтүнэн итиитик сиэнник ЖСПК бахсаатыттан эҕэрдэлиибин көҥүллээн, онон дьэ бу саҥа сылбыт сүрдээх дьалханнаахтык хааланайахпын баарабын. Бастан туран бу бэһис январьга Казахстаҥҥа үрдэ улахан волнение буолла, хамсааһын буолла диэхпин баарабын. Бу террористы киирэннэр, буккуйаннар, бу Казахстан правительствотын суллара сатааннар Тамаев ыксаан Владимир Путинтан көрдөһөн бу ОКДБД диэн бу биэс государство холбоһуктаах күүстэрэ киирэннэр бэрээдэги олохтоотулар. Владимир Путин өйөбүлүнэн иннин ата Казахстан билигин иһин Чөлүгэ түстэ, үрдэ элбэх, маҕаһыын бөҕө, массыына бөҕө, хоромньу бөҕө таҕыста, киһи бөҕө өллө, уонтан тахса тыһыынча террорист туттулар. Онон Назарбаев хамаандата туораата, оттон ити казахтар бэйэлэрин истэригэр үрдээх клановай киирсиилэр бааллар быһыылаах, былаас былдьаһыыта. Оннуттан биһи кыра-хара хотон үлэһиттэрэ онно улаханнык оттон оҕустарбаппыт, биһи үлэбит биллэр, Ынахпытын аһатыахпытын наада, уулатыахпытын наада, саахпыт тахсыан наада, уонна төрүөх үчүгэй буолуон наада. Билиҥҥи туругунан оттон түөрт уонтан тахсан ынах баар, үс ынах төрөөтө, бүгүн биир ынах эмиэ төрөөтө, оҕото тэтэҥҥэ, онтон быйыл кыстыкпытын хайда эрэ оппут-маспыт тиийэн күөххэ үктэнэрбит, сайылыкка тиийдэх тиийбит киһийэн биһи баҕа саналаахпыт. Оттон быйыл ЖСПК бахсы былырыын биһи гран ылбыппыт алтаҥар мөлүйүөн Минсельхозтан, онтуотун билин хотоммутун тута сылдьабыт. Уонна быйыл оттон тутан киириэхтээхпит. Уонна кэккэ былааннар бааллар. Ынах ыламмыт ынахпыт элбэтэн, техника ылан эмиэ быйыл граннарга, субсидияларга кыттан, хотоммутун сайыннаран, производствоҕа киирэн, эмиэ бу барыска тахсар гына үлэлиэхтээхпит. Оттон бэйэҕит бэккэ билэҕит тыа хаһаайыстыбата үлэтэ сүрдээх ыарахан. Билигин эдэр ыччат ким даҕаны хотоҥҥо киириэн баҕарбат. Ол иһин билигин бу государство өйөбүлэ өйүүр буолан, субсидиялар, көмөлөр баар буоланнар, онон күн бүгүнү ыла бу тыа хаһаайыстыбата үлэлээн-хамнаан олорор. Ити государствота көмө суох буоллаҕына, билигин тыа хаһаайыстыбата эмиэ эстэр кутталлаах. Онтон быйыл Былырыын буоллаҕына 11 миллиард мисилхозка көрүллүбүтэ, быйыл өссө элбээн 15 миллиарды көрдүлэр. Онон дьэ эдэр ыччаттар тыа хаһаайыстыбатыгар дойдугутугар бу дьоҥҥут сэргэҕит, эһэлэргит, эбэлэргит өтөхтөрүн алаастарын күрүөлээн, хаһаалаан, государствоттан көмө ылан, субсидия ылан, хаһаайыстыба тэринэн бу сиргитин-уоккутун көмүскэллээх дойдугут дэриэбинэҕэ сайдарын туһугар тыа сирэ хайыннаҕына, бу сүөһү баар буоллаҕына тыа сирэ эстибэт, үлэһит илии баар буолар, дохуот киирэр, уонна оттон оҕо оскуолатын ахсаана аҕыйаабат, оччоҕуна оскуола аһыллыбатаҕына дэриэбинэ эмиэ эстибэт кутталга киирэр. Онтон билигин дьэ бу Сүөһүбүт-аспыт аччаан, дьон баран, үлэ суох диэн барар түгэнигэр дэриэбинэ эстэр кутталга киирэр. Тэбдиэн онно сүрдээх элбэх оннук чахчылар бааллар. Ити сымыйа буотах көстөр. Онон бу эдэр чакка туһайым итэ куоракка таах ускул тэскил үлэтэ суох, мээнэ сыдьаахыт кэриэтэ дойдутугар тахсан ИП буолаҥҥыт хаһаайыстыбаны тэринин Уонна государствоттан көмөтө ылын, билигин государство көмө бөҕөнү биэрэр, урукку буотах. Онтон ол биэрбит хаччыларын сиэбэккэ эрэ, оттон үчүгэйдик үтүө уобастаахтык хотон туттан, сүөһү атылаһан, үүт продукцията, эт продукция таһааран, ону куоракка киллэрэн, батаран, дохуот аахсар буоллахха, оттон бу иинэ үчүгэй, чиэһинэй үлэ буола буолла холобур. Иннэ диэхпин Онтон биһи бу үлэлии сылдьабыт, саахпытын таһаара сылдьабыт, ынахпытын табытын улаттыбыт. Онтон билигин бу үс чаас үлэлээн бүтэбит уонна дьиэбитигэр барабыт, хассан сарда хиттээх кэлэрбит эмиэ үлэбитин хаалыабыт. Дьэ ити курдук күндү доҕоттор, онон барыгытын баҕарабын тыа хаһаайыстыбатын дьарыктанар дьоҥҥо ситиһиини, төрүөх үчүгэй буоллун. Мантан хаас элбэх ынах төрөөтүн, оккут тиийдин, уонна элбэх үүтү ыган диэн баҕарабын. Бу штанга оҥордум. Балбаах штанга. Уф. Уф. Балбаах. Бу маһынан оҥордум. Ураҕас мас уонна бу хаах оҥордум. Штанга. Холобур ки маннык кыаналаах штанга атласпакка бэйэтэ маннык натурально тугунан оҥорон дьарыктанан хэп. Маннык. Круто. Можно здесь поспать. Когда после тяжелой работы можно здесь свежим воздухом поспать, дремить вот так. Наханяланга еще был. Күөх халлааны көрөн махатаҕы сибиэ халгын иһини. Хотон ата кэлэр. Балбаҕата от сыта хаар сыта сибиэ салгын. Аа, шү. Картык 10 минут утуйалла.